Ale to nie znaczy, że my dzisiaj walczymy o samodzielność, o samorządność, o autonomię. Nie, my walczymy przez ostatni rok, a nie razem walczymy i walczymy o to państwo. Pierwsi wleźli na plac. Jeszcze idziemy, jeszcze pójdziemy. Według policji, no nie wiem, może nas jest 200, może 120. Nie wiem, czy też zawsze na winy, pozbawiamy wszystkich Polaków. Fajnie, że wiecie, bo zawsze go docieno, że 120, bo to porachujcie i wszystkiego dobrego dla wszystkich. My skrajni, autonomia to nie skrajność, autonomia. Zaśpiewamy jeszcze im taki sport. Autonomia, rzecz wspaniała, pośród syty Polska cała. Autonomia, rzecz wspaniała, pośród syty Polska cała. Autonomia, rzecz wspaniała, pośród syty Polska cała. Pójdźcie, wszyscy, bo wszystkie banery do przodu. Banery, żeby było czytać. Banery, następny. W środku tego banera żółto-modrofana, to jest przyczyna tylko.
Daj sobie jeszcze banery. Ej, ten Katowice, do mnie. Pójdźcie Katowice, baner Katowice. Tutaj cię, taki winkel, dawaj, Katowice. Ubi nawet sam. Lajki, ubi. Baner Katowice. Baner Katowice. Dajcie sam, następny banery, żeby fajnie było, wykońcują, podnoszą. Kogo to jest auto jeszcze z tą bramę górniczy? Nie mamy, kto tu zaparkował? Co to za garaż przyjedzie? Całe piłkę, mało się zasłoni, to jeszcze rejestracja jestem. Banery. Sam nie staną tu banery jeszcze. Pierun. I jeszcze tam jeden może iść. Pierun niech sam stanie. I wybierz jeszcze banery tam. To jest auto, halo. SD78998. Dąbrowa Górniczo. Mało, że wolę, to jeszcze kupi. Banery. Jeszcze tam. Pójdźcie takie koło, zrobimy tych banerów, pójdźcie. Przyjaciele, i ci co zawsze tam stoją, fajnie, bo mieli kamera, to jest parapij, bo nie wydają, że na zawsze to jest 200, 300. To dobrze, że mają kamerę. Jeszcze tam są banery. Nie za dużo. Wszystkich nie zobaczcie. Tam. Banery. Dusz! Wy macie wysoki, to możecie się stanąć sam.